Bon, setu un deiz all 'oas bet souezhet pa 'm eus pa 'm eus lâret dit heulienn kentelioù poloneg. Blanc de bras on deuet da ya on deuet da on aet da zeskiñ poloneg. Bez zo toull bloavezhioù bremañ 'oa bet goulet ganin hag-eñ 'oa moaien-ni sikour ur plac'h a oa skol-veur an arzoù-kaer Holstein hag-eñ 'oa moaien-ni sikour anezhi d'ober un dezenn war an dilhad Breizh war livourerezh skol skol Pont-Aven. Setu ar plac'h-se a roule bon Kenny bern displegad ya bern un bern traoù kwa. Ar on bet souezhet pa 'm eus gwelet penaos lârfen ar goulennoù a save. Ur wech ne oa goulenn ganin pra oa ar polka. Bon eviton-me ar polka oa ur dañs, setu. Met bon, pa, enfin, n'eo ket se n'em ran da goût, evel-just quoi. Setu pa 'm eus klasket, 'm eus gwelet e oa ar polka ur c'hoef kozh diouzh a vro Roazhon. Goude zo bet, enfin, 'm eus bet digarez ivez da sikour Barzhaz poloneg hag troe E poloneg, Anjela Duval, Pêr-Jakez Helias, pardon, Pêr-Jakez Helias hag skrivagnerien all deus ar Breizh kwa. Hag eñ memes tra a c'houlle ganin ur bern traoù resis kwa. Ur wech ne oa goullet ganin penaos, pa ne oa goullet ganin ya, traoù diwar-benn seurtad avel deus ar bro Kerne. Ha me evel-just on bet souezhet ha 'm eus goulennet gantañ 'blam da bra 'blam da bra ar goulenn-se ha eñ da lâret din met kompren a rez pa ran troidigezhioù 'vez ret din bezañ resisoc'h a c'hallan kwa. Setu un devezh all bon tamm-ha-tamm 'n ur labourat gant Poloniz evel-se 'm eus bet Lârfen ur bern liammoù du-hont kwa, gant tud Holstein kwa. Holstein zo ur gêr zo hanternoz reter deus ar Pologn kwa. Hag un devezh ur plac'h Holstein c'hoazh kwa evel-just a c'houl ganin pelec'h oan chom evel-just. Me oa nec'het kwa, displegañ dezhi oan chom e Tregrom, Tregrom Holstein se ra 2000 kilometr, bon bref. Hag a oan Ya, n'ouvion ket petra respont dezhi kwa. A-benn fin, penaos ar a-benn fin ouzh dezhi Tregrom, Hag ar hin lâr din, ah, met n'eo ket aze re Angela Duval da skol. Me evel-just on bet souezhet kwa. Ur plac'h deus Holstein a c'houve a hanve Angela Duval. Hag eñ dre amañ zo bern tud n'an ket kwa. Bon, setu pa 'm eus gwelet penaos ar live ma kerez O sevenadur 'meus bet c'hoant ivez-me da zizoloiñ ar sevenadur Bro-Pologn kwa. Setu tamm-ha-tamm hon omp lakaet da zeskiñ ar yezh. Evel-just ar yezh n'eo ket aezet-tre, ar yezhadur zo start, met bon ha me ket kalz evel-just digarez da gomz brezhoneg kwa. Ne welan Poloniz nemet dre vras à peu près dre daou vloaz kwa. Bon, setu ne welan ar Poloniz nemet bep daou vloaz kwa. Hag dre vras dre m'enomp eizhtez asambles kwa. Ha evel-just, 'benn 'vez achu ar sul, ar sulvezh ya, me 'vez aï barrek war war ar poloneg met bon goude daou vloaz goude 'mañ ankouaet c'hoazh kwa, 'vez ret din adkregiñ kwa. Setu bon setu tout quoi, setu tout ya.